Tere õhtust, head vaatajad! Jälle on algamas saade Rahvaadvokaat ja täna oleme valinud teemaks maksud. Täna räägime maksudest, aga natukene laiemalt kui üksnes maksudest kui tehnilisest probleemist, sest eelmises saates viidatud majandusteadlane Thomas Piketty, prantslane, kes kirjutas siis mäletatavasti raamatu Kapitalism 21. sajandil, tema rõhutab, et maksud ei ole üldse tehniline probleem, vaid enne kõike ideoloogiline ja kui soovite, ka filosoofiline probleem. Kuivõrd need on seotud poliitika ja ideoloogiaga, sellest räägime me täna poliitika asjatundja Ahto Lobjakaga ja loomulikult professor Rainer Katteliga, kes on Tallinna Tehnika Ülikooli õppejõud ja meie selja taga kinnitavad meie ausaid kavatsusi, näiteks ka kõik need rektorid, kelle pildid siin seina peal praegu rippuvad. Aga siis juhatuseks vaadakem ühte videot, ühte intervjuud raamatupidajaga, kes räägib sellest, milliseid makse me igal kuul reeglina kõik maksame. Iga inimene, kellel on tööleping, kes saab töötasu, teab, et selles lepingus kirjutatud palganumber ei ole kaugeltki see, mis ta tegelikult kätte saab. Sealt on maha võetud maksud. Mis sugused need maksud on? Kõige parem on seda võib-olla selgitada läbi konkreetsete näidete. Ehk et oletame, et kui inimese brutotöötasu, mis tal töölepingus kirjas on, on 1000 eurot. Oletan veel seda, et ta on ikkagi täiskohaga töötaja ja tal on õigus saada 144 eurot tulumaksu vabalt kuus kätte. Eeldame seda, et tema palgast võetav pensioni teine sammas on 2%. Et kui tal siis 1000 eurot on tal töölepingus kirjas, ehk mis on tema brutotöötasu, siis inimene kätte saab 788,64. Sellest 1000 eurost brutotöötasust on maha läinud töötaja töötuskindlustusmakse, mis on 2% ehk 20 eurot, on maha läinud pensioni teine sambas, pensionikindlustus, mis on samuti 2% ehk 20 eurot. Ning kõige suurem osana on läinud maha tulumaks, mis on 171,36. See, mis ta kätte saab, on 788,64. Lisaks sellele peab tööandja maksma 33% sotsiaalmaksu, mis on selle 1000 eurose palganäite puhul 330 eurot. Ja peab maksma samuti töötuskindlustusmaksu, mis on 1%. Kokku kõik maksud on 1000 eurose brutopalga pealt 551,36. Kokkuvõttes võib öelda, et kui inimese brutopalk on 1000 eurot ja ta kätte saab 788 eurot, siis tööandja kulu kokku on 1340 eurot. Ja kui nüüd minna sealt edasi, et tööandja peab kusagil selle raha teenima, siis tegelikult see on see nagu summa, mis tööandja peab oma kaupade ja teenustele juurde panema, puhtalt selleks, et maksta töötajale välja palka. Ehk et kui me räägime, et 1340 on see summa, mis see tööandja kulu oli, kui ta siin osutab teenused või müüb kaupa Eestis, kuhu tuleb ka käibemaks otsa. See tähendab, see 1340 eurot koos käibemaksuga on 1608 eurot. Kui poliitikud on otsustanud alandada 1% võrra üksikisiku tulumaksu 21% pealt 20% peale, siis
kui palju võidab näiteks 500 või 600 eurose brutopalgaga inimene sellest? Kui on 500 eurot on brutopalk, siis 1%-line tulumaksu määra alandamine tähendab tegevus seda, et see inimene saab kätte natuke rohkem kui 3 eurot. Kui inimese brutopalk on 1000 eurot, siis ta saab rohkem kätte natuke üle 8 euro. Kui inimese brutopalk on 3000 eurot, siis ta saab rohkem kätte natuke üle 27 euro. Kindlasti madalapalgalistel on loomulikult kasulikum tulumaksuvaba miinimumi tõus. No nii, mulle tundub, et see maksude loetelu on paljudele meie vaatajatele tuttav ja niimoodi kuulates tundub, et see kõik on minemas asja ette. Tuhandest eurost üle 780 euro saab palgatöötaja kätte ja siin kohal võib-olla isegi tasub veel kord rõhutada, et see raha, mis läheb haigekassasse, see tõepoolest ei lähe mitte sellest 1000 eurost maha, vaid see on lisaks, mille maksab siis tööandja. Ma alustaksin Ahto sinust. Kuidas sulle tundub? Kas selline maksusüsteem on õiglane? Siin on kaks loogikat, vähemalt kaks loogikat. Üks on elementaarne, eks riigil, kes makse võtab, on selline bilants, debet ja kreedet, passi või aktiva, kuidas me seda ka nimetame. Eks? Ja fakt on see, et maksud on riigi põhisissetulek, ta võib ka laenata, aga riik, kes makse ja kogu, ei saa ka laenata. Tal on probleemid vähemalt. Eks? Võtame Pakistanid. Pakistanis ei ole tulumaksu. Teine süsteem, teine situatsioon. Nüüd see teine aspekt muidugi, ja mille raames siis on võimalik rääkida õiglusest, on muidugi see, millist mõju avaldab mingisugune maksustruktuur sellele, kuidas siis toimib ühiskonnas see, mida ingliskeeles kasutatakse distributive justice, eesti keeles siis jaotusõiglus võib-olla. Või ümberjaga õiglus siis. No ümberjagamine on juba isenesest juba üks positsioon selles õigluses, eks, aga neutraalselt ma isegi ei ole päris kindel, mis see filosoofiline tõlge eesti keeles võiks olla, aga ta on ütleme, ta on jaotusõiglus. Just. Ja sellest on kirjutanud väga paljud tänapäeva filosofid, John Rawls on ehk kõige tuntum neist. Ja ka majandusteadlased. Ja majandusteadlased kasaratud see Piketty, eks, kelle jaoks see on üks keskseid teemased selles raamatus ning noh, siin see on nüüd see koht, kus me võiksime hakata nüüd analüüsima ka siis Eesti maksusüsteemi, aga jällegi õiglus on teatud mõttes vaatepunkti küsimuseks. Kõik sõltub sellest, eks, mida keegi loeb õiglaseks ja kuidas ta seda positsiooni põhjendab. No arvestades sellega, et me elame tegelikult globaliseerunud maailmas, kui kasutada siin külalisprofessorina Tallinna Tehnika Ülikoolis õpetava Carlotta Peresi seisukohti, siis tegelikult meil ei ole võimalik ütelda või tagasi pöörata seda globaliseerumisprotsessi, sest selleni on viinud informatsiooni ja telekommunikatsiooni plahvatuslik areng. See siis tähendab, et me peame ennast mõtlema väljaspool interneti, väljaspool televiisorit, raadiot ja kõike seda. Järelikult maailm on globaliseerunud tänu nendele tohututele võimalustele kontakteeruda ükskõik millise osaga maailmast. Ja nüüd, kui me räägime Eesti maksusüsteemist, siis ma küsiksin Rainer Kattel teie käest, et kuivõrd vabad me tegelikult üleüldse tänapäevases globaliseerunud maailmas oleme oma maksusüsteemi kujundama? No, ma arvan, et poliitilises mõttes või selles samas õigluse mõttes me oleme päris vabad ikkagi, et seal meie valikud on ikkagi väga suured, et ka, nii nagu me oleme ju ka näinud Eesti puhul, et ettevõtte tulumaksu kaotamine käis ju nagu väga kiiresti, et ei olnud probleeme. Ma arvan, selles mõttes see globaalse või globaliseerunud majanduse probleem on pigem selles, et meil on turud on väga rahvuspiiri ülesed. Võib-olla me pingutame üle, kui me ütleme, et kõik turud on globaalsed, aga väga paljud turud on ikkagi rahvuspiirid ülesed. Et meie Eesti puhul on ka, meie kaubavahetus on väga suur Skandinaavia ja Saksamaaga, et meie ikkagi ettevõttes väga paljuski elab ja iga vaataja võib mõelda, kui ta läheb täna toidupoodi, et väga paljud asju, mida me ikkagi tarbime, seal on ka meile sisse toodud.
Ja aga samas meie nii-öelda maksusüsteemid on ikkagi rahvuspiiri, rahvusriigi piiride sees, et eriti Euroopas on see päris tegelikult groteskne isegi see olukord, et kus meil on nii-öelda Euroopa kui ühe nii-öelda riikide liit, kus on ühis raha, aga samas me keegi seda raha tegelikult ei kontrolligi, et tänu sellele on meil tõesti selline rahapoliitiline ja maksupoliitiline küsimused on selles mõttes võib-olla kentsakad, et Euroopa riigid juba täna ja ma arvan tulevikus, kui olukord ei muutu, rohkem konkureerivad selle maksuküsimuse üle, mis ma arvan ei ole majanduslikult väga nagu mõistlik, sest maksud on ikkagi väga palju, nii nagu ka eelnevalt juttu oli seotud selle õigluse küsimusega, mis on oma olemuselt poliitiline küsimus. Aga ma arvan, meil juhtubki sageli see, et me ajame sassi need majanduslikud ja poliitilised loogikad, et ja siin võib-olla see maksude puhul meil on lihtsalt seda see piir tõmmatud väga jäigaks ideoloogiliseks, nii on ütleme, et maksud on majanduse seisukohalt, madalad maksud on nii olulised majanduse seisukohalt ja seetõttu me nende üle ka ei vaidle või ei räägi oma maksusüsteemi üle. Et ma arvan, et mis meil on nii-öelda nagu kaduma jäänud, on see sotsiaalne pool maksusüsteemis ja maksusüsteem, kus siis hüvede aluseks oleva nii-öelda riigi sissetuleku süsteem. Et me võime küll rääkida, et kas see 1000-eurone palga puhul, et kas see ettevõttel, mis see kõik maksma läheb ja kui palju seda maksu maha võetakse, aga kui me selle mõtleme sellele, meid ennast sellest riigist välja, et siis me peaksime ise kõik mingisugust turvamehi palkama, et nagu ellu jääda, ise ennast ravima, et me ei saa seda nagu nii lihtsalt nagu lahti mõelda. Ma arvan, Eesti puhul on tõesti see sotsiaalne pool on see, mille peale me võib-olla maksusüsteemi puhul väga ei ole mõelnud. Et kui nüüd veel kord vihjata Pikettile, siis tema tegelikult leiab, et maksud on väga vajalikud, sellepärast, et nad tegelikult aitavad mõnes mõttes ühiskonda koos hoida. See on solidaarsuse printsiip, aga muidugi seal on üks oluline tingimus veel, et need peavad olema nii-öelda ühised eesmärgid ja ühised mõistetud eesmärgid, mille nimel neid makse ka makstakse. Ja kui see on arusaadav, siis ei ole ilmselt probleem selles, et kas see tulumaks on nii suur või teine, kõnelemata muidugi sellest, et tegelikult Eestis on aastate kaupa räägitud just nimelt sellest tulumaksust, aga sellest meie maksude buketis on tegelikult ju kõige tõsisem maksu artikkel on ju tegelikult käibemaks ja seda käibemaksu ei saanud siin ju meile ka raamatupidaja ette öelda, sest et lõppude lõpuks meie ise otsustama, milline on see meie tarbimise kood, mida me sööme, mida me joome, mida me ostame ja kuidas me kulutame. Aga selge on see, et täna on Eestis tarbimis käibemaks on 20%. See ilmselt tahtu ei ole õiglane. Suures osas on käibemaks ette kirjutatud ka Euroopa Liidu reeglitega meile, eks? Ja meile päris vabad nendes valikutes. Samas mingisuguseid erandeid võib teha ja võib näiteks küsida, on riike, kus näiteks erandid on tehtud raamatutele, õpikutele, mis iganes. Eks jällegi see on selline poliitilise valiku küsimus. Toiduainedeks. Üldises plaanis muidugi kõik need kaudsed maksud, mille alla siis käibemaks käib elementaarselt, eks, on võib-olla need maksud, mis kõige otsesemalt mõjutavad ühiskonna vaesemaid liikmeid, keda siis Eestis on proportsionaalselt palju rohkem kui ütleme lääne ühiskondades ning selge on see, et kui mina nagu peaksin analüüsima, ütleme Eesti maksusüsteemi õiglus, siis ma osutaksin vähem võib-olla tähelepanu sellele muidugi tõsisele debatile, vajalikule debatile selle üle, et kas ütleme näiteks ettevõtlus see reinvesteeritud tulult mitte nõutav tulumaks, kuidas ta võib-olla saab kompenseeritud sellega, et ettevõtjad välismaalt investeerivad Eestisse. See on keeruline debat. Aga olulisem küsimus on minu arvates küll see, et õigluse koha pealt, et kaudsed maksud eriti, mis on päris kõrged, eks, löövad kõik ühe vitsaga sõltumat rahakoti suurusest. Ja siit ma üldse võib alustaks selle debatiga, kui me räägime maksust ja õiglusest. Absoluut, ma arvan, see ongi sotsiaalne pool, mis Eesti maksusüsteemi puhul on päris märkimisväärne, mida teadused on ka näidanud, on see, et ta on omal olemuselt regressiivne. Ehk siis see, mida väiksem on teie sisse tuleks, seda suurem on teie maksukoormus. Ja see tõepoolest sellise sotsiaalse õigluse temaatikaga ja läheb väga-väga palju kokku. Aga ma tahtsin võib-olla sellest maksudest, et sellises kaaseks ühiskonnas ei ole olemas meil raha ilma maksud. Sest kui te võtate välja euro, see paperil ei ole mitte mingisugust väärtust, mille ta trükitud on. 100 euro seal paperil ei ole mitte mingisugust väärtust. Ta on ainult selle tõttu see väärtus, et seal on taga riik, kes ütleb, et see on 100 eurot väärt.
ja seetõttu ja kuidas riik neid nii-öelda siis seda 100 eurot nii-öelda loob , ta tegelikult loobki seda läbi maksude , et maksud kehtestavad meile raha üldse . Sest muidu meil ei ole , noh , kui me läheme 100 aastat tagasi , siis oli isegi kaugem läheb , siis oli lihtsalt mündis oli kulda see , oli raha oli ise midagi väärt , vaid oli konverteeritav kulla vastu , aga täna , kui te lähete Euroopa Keskpanka , te tahate saada sellele mingisugust teist asja vastu , ta ei pea konverteerima seda mitte millekski , see on nagu täiesti riigid loovadki raha selles mõttes nagu tühjast õhust ja see ongi nagu maksud tegelikult teevad selle raha üldse võimalikuks , et vastasel juhul meil ei ole mingisugust nagu riigil mehhanismi , kuidas seda raha kehtestada . nojah , praegu ma mõtlen , et televaataja muidugi hakkaks kohe mõtlema selles suunas , et kui meil oli kroon , et siis oli see rahvuslik valuuta ja Eesti riik pidi tagama selle katte , ükskõik mis see siis ka ei oleks . nüüd me oleme sisenenud eurotsooni , meil on ühine raha terve hulga teiste Euroopa Liidu liikmesriikidega , et need majandussüsteemid , mida need eurot kasutavad riigid omas riigis rakendavad , et kas nende erinevus tuleb sellele eurole täna kasuks või kahjuks ? missugune võiks olla siin see areng ? nojah , me olemegi sellises iroonilises või võib-olla tavavaatajaks ongi see võib-olla keeruline seda nii-öelda nagu lahti mõtestada , et see eurot ei kata mitte miski peale Euroopa Liidu , et see ongi see või Ameerika dollarit ei kata . sellele me ilmselt kusagil ei mõtle jah . Kusagil ei ole nii-öelda nii palju kulda või mis iganes väärtusvara , et kataks selle kõik ringluses olevad dollarid , et see ongi nii-öelda see . aga see on , see on nagu usalduse küsimus . just . turu usaldus katab ta , eks mingisugune nagu lootus või ootus , mis seostub selle raha väärtusega ja seni , kuni see on stabiilne , kõik toimib , eks . just , ja sealt tulebki see nagu riigi roll sinna mängu , et noh , et riik nagu seda , riik on seal nii-öelda see raamistik , milles siis see majandus nagu toimib , et ja siit me jõuame ka selle eel mainitud nii-öelda globaalsed turud , kohalikud maksusüsteemid , sinna ongi sisse ehitatud teatud vastuolud , et mõnes mõttes neid vastuolusid saab ka ainult lahendada globaalne noh , valitsus , eks ju , et me elame kõik ühes riigis , et see ongi selline , aga mis puudutab nüüd seda Euroopa Liidus olenevaid erinevaid majandussüsteeme ja riik , et see on kindlasti noh , kuna Euroopa Liit on , nagu ma ütlen , et seda raha tegelikult ei omagi päriselt keegi , et keegi ei oma selle üle nii-öelda seda valitsemisõigust , mis on siis erinev noh , Ameerika Ühendriikidest või isegi Rootsist , kus on oma valuuta , eks ju . et siis tõesti see euro usaldus põhineb nende riikide majanduse toimimisel . et kui hästi või halvasti nad omavahel saavad toimida ja siin me näemegi seda mõnes mõttes konflikti siis nii-öelda selle väga tugevasti eksportiva Saksamaa , Hollandi ja Põhja-Euroopa ja siis mõnes mõttes siis mitte samaväärselt konkurentsivõimelise Lõuna-Euroopa vahel , et nad on ühtedesse raamidesse surnitud ja need erinevad süsteemid nii-öelda nad tõepoolest ei haaku omavahel , kui me väga lihtsasti ütleme , sealt siis ka see need nii-öelda eurotsooni probleemid tänaseks on tekkinud , ega seal seda lahendust ei olegi , et väga selgelt , et me täna tõepoolest seda lahendust otsime mõnes mõttes nende süsteemide siis nii-öelda üritame neid riike ühildada mõnes mõttes , et nad oleksid enam-vähem sarnaste maksusüsteemidega , enam-vähem sarnaste noh , mis iganes ekspordistruktuuridega kõigega , et eriti siis mis puudutab nii-öelda riigi rolli ühtlustamises , et ja nii edasi , et ja ma arvan , see on päris niisugune keeruline ja väga pikk ja väga okkaline tee Euroopa Liidu jaoks , et kui me nüüd vaatame näiteks erinevate maksusüsteemide ajalugu , siis selgub , et kõige tõsisemad maksukogujad , ütleme siis viimase 200 aasta jooksul ja tegelikult veel noh , veelgi lähemale kaasajale on olnud Anglo-Ameerika maad , et tegelikult seesama maks sissetulekute pealt ei ole välja mõeldud mitte punase revolutsiooni ajal Moskvas või mingisuguste sotsialistide poolt , vaid väga tõsised maksustajad olid nii Ameerika Ühendriigid kui ka Suurbritannia juba ennem esimest maailmasõda , kahe maailmasõja vahel ja pärast teist maailmasõda , mis oli tegelikult noh , majanduslik ja mentaalne ja mis iganes šokk kogu maailmale , tegelikult need maksud olid jällegi väga kõrged nendes riikides . ja nüüd Piketty osutab sellele , et nii kummaline , kui see võib-olla meie peavoolu ideoloogia seisukohalt ka ei tundu , just nimelt sel ajal , kui Ameerikas näiteks olid väga kõrged maksud rikastele , oli
keskklass järjest suurenemas ja laienemas. Nüüd, kui maksusid on oluliselt kärbitud, on tegelikult keskklass hakanud vähenema ja kahanema ja suurenema tegelikult nii-öelda nende väikese palgaliste inimeste osa ühiskonnas ja teiselt poolt see viimane 1% või 6%, kuidas keegi seda arvutab, nende sissetulekud on vaatamata väga tõsistele kriisidele aasta-aastalt kasvanud. No, Piketti muidugi toob välja siin spetsiifiliselt mitte ainult maksude ja keskklassi suuruse suhte, vaid nagu põhjapanevamalt sõdade rolli ja. 20. sajandil, eks oli selline... Ütleb, et see ei ole ei demokraatia küsimus, vaid just nimelt sõdade... Kapitalismi ajaloos ja. Selline unikaalne periood, 1914-1973 kuni selle kriisini, eks, kus siis põhimõtteliselt sissetulekute erinevused olid kapitalismi arengust hoolimata nagu kahanesid, eks, ja. Kuigi kapitalism on sisse ehitatud, ta veedab tendents, et need sissetulekute erinevused nagu süsteemi omaette jäädes pidevalt peaksid kasvama, eks, ja teda huvitab see kompensatsioonimehanismid ja nii edasi. Ja nüüd küsimus ongi selles, kas see ajastu tuleb kunagi tagasi, ta ütleb, et ilmselt ei tule ja tema idee on siis peristab eks kapitali, mida omavad vähesed kokkuvõttes, ühiskonna nagu proportsionaalselt väga vähesed inimesed, eks, kes nagu teenivad selle pealt, mis neil olemas on juba, suured massid teenivad seda, mida neile makstakse töö eest, eks, ja töö eest makstakse neile siis suhteliselt üha vähem võrreldes sellega, mida saavad inimesed kätte, kelle on olemas see kapital, eks, midagi juba nagu olemas, varana. Ja teda siis huvitab see, tema lahendus on siis mingisugune globaalne maks sellele kapitalile, progresseeruv maks, eks, no see on väga spetsiifiline küsimus. Suurema osa retsenseerijaid ja analüüsijaid on skeptilised, eks, et sellist asja on võimalik teha, et tavaliselt kapitalikontrolle poliitiliselt on kehtestanud ainult sellised vägivaldsed sündmused nagu revolutsioonid, eks, nagu sotsialistlikud revolutsioonid ennast ei tule. Ma tahtsin korra öelda selle euro kontekstis veel, eks, et üks pool on muidugi eksport ja euro tugevus, suhteline tugevus ühe riige ja teise riige jaoks, mis on kahtlemata oluline faktor, aga teine pool sellel mündil on see, eks, et kõik need riigid, kes on euroga liitunud, on ära annud sisuliselt rahanduspoliitika. Nagu Eesti oli tegelikult ära annud juba selle valuutakomiteesüsteemiga, et me oleme tegelikult samas situatsioonis olnud pikka aega. Siis me tegi kõigi kontrolli seda ise praegu. Ja, aga just. Me oleme selle... Isegi enne ka ei kontrollinud. Me pole seda olnud 20 aastat või rohkem, eks. Aga mis on eurosüsteemis nüüd see pinget allikas on, selle mündi teine pool on see, eks, et kui muidu oleks olnud rahanduspoliitiliselt riikidel nagu Itaalia, Hispaania ja kriisiriikidel olnud võimalik tekitada inflatsiooni raha juurde trükkideks, tekitada nõudlust ja sellega nagu teatud mõttes kunstlikult, aga teatud mõttes ka päris reaalselt tõsta siis ühiskonna elatustaset, eks see hoob on neil käest ära võetud ning kõik, mis neil nüüd üle jääb, on siis kannatada, ma ei tea, 10, 20, 30 aastat sellist kasinust ja siis loota, et Saksa meetoditega jõutakse samasse kohta, aga kus siin on probleeme, siis ma jõuan Piketti juurde tagasi, eks see kapitalismi see sisene nagu vastuolu, tema jaoks tõlgendab kõige olulisemalt demokraatia ja poliitilisse sfääri, mitte tingimata kapitalism töötab edasi sõltumata sellest, kuidas jaotuvad sissetulekudeks, aga ta ütleb, et see hakkab demokraatiat mõjutama, kui üha vähem ja vähem inimestel on, ühesõnaga suuremal arvul inimestel on üha vähem nagu ressurssi ja siis nende hääl see tõttu erinevatel põhjustel kannatab nagu inflatsiooni all, devalveerub, eks nad ei pääse enam protsessile ligi, see on USA-s näha. Ja samamoodi on ka teatud mõttes Euroopas selle sama situatsiooniga, eks, et need põlvkonnad, kes nüüd või pool põlvkonda, kes siis Hispaanias, Itaalias, Kreekas kannatavad kasinust, eks, nad teevad seda selle jaoks, et võib-olla siis need järgmisel põlvkonnal oleks siis rohkem häält ja rohkem sõnaõigust nii edasi, aga nemad annavad ära selle. Tegelikult juba ammune Piket teada olnud selline kapitalismile omane paradoks, mõnes mõttes, et kapitalismi kõige parem kaitse on riik. Et mõnes mõttes tõesti selle tema enda kapitalismi õõnest sisemise õõnestamise ja ka eriti siis selle demokraatlike protsesside sisemise õõnestamise vastu tõepoolest meil seisab selle ees selline siis meie ühine mingisugune otsus, et me natukene korjame rohkem võib-olla maksu, eriti jõukamatult inimestelt ja jagame siis seda sinna allapoole ümber, et endel inimestel tegelikult oleks siis vähemalt ligilähedused võimalused saada ligipääsu haridusele, tervishoiule, mis tegelikult siis peaks seda kapitalismi enda tervist parandama, et meil on konkurents suurem jällegi, tööturul on meil rohkem insenere, meil on rohkem arvuti inimesi, meil on rohkem võib-olla ka pankureid, keda iganes, et tänu sellele, kuna meil on lihtsalt, et altpoolt haridus nad ei kao ära, eks on ju inimene, kui ta sünnib vaesesse perekonda, nii-öelda regionaalselt ääremaale, kus ei ole kool, et loomulikult temast ei saa ennast arvuti inseneri.
aga kui meil on seal väga hea haridus, mida me oleme oma maksusteemiga suudame üleval pidada, siis ta võib ka tulla Tallinnasse, Tartusse konkureerima. Ja see on selline äärmiselt kapitalistlik ja sugugi mitte vasakpoolne ega mis iganes sotsiaaldemokraatlik mõte, vaid tegelikult on olemuselt väga konservatiivne mõte tegelikult, et me neid, kes on nii-öelda alla, mis iganes põhjusel jäävad sinna ühiskonna alla voole, eks on ju, ja enamasti me ju keegi ei saa määrata, millise andega me sünnime, et seda me keegi ei vali, eks on ju. Ja mõnes mõttes sellise kapitalismi, sellise suure juhuslikkuse, sellise keeristormi, mitte isegi pidurdamiseks, aga selle keeristormi nagu mõnes mõttes juhitavamaks tegemiseks, eks me näeme, kus suunas me siis nagu liigume, ongi selline see riigi sekkumine sinna, et ta natuke vormib meid natuke teistmoodi ühiskonnas koos. Ma väljendaks sama mõte, et veidikene teise nurga alt, see on see, et kapitalism vajab riiki, eks riik annab need reeglid ja jõustab neid lepinguid ja edasi, eks mille peal kapitalism saab üldse toimida, ning riik loomulikult on ühiskonna manifestatsioon ja teatud mõttes järelikult kapitalism või see süsteem võlgneb või tal on mingi võlg ühiskonna ja see, ühesõnaga, tal on vajalik teatav legitiimsus, et ühesõnaga ühiskond kukub, ütleme, riik laguneb ära, ühiskond vajub laiali, eks ei ole ka kapitalismil ruumi, tähendab, tal ei ole need reeglid, mis seda püsti hoiavad, eks järelikult ta võlgneb teatava tagasiside, eks positiivse tagasiside ühiskonnale, et tal oleks ühiskonna silmis legitiimsus olemas, et ühiskonna siis valdav enamus toetaks seda süsteemi. Ja sagendamini täna päeval hakatakse uuesti meelde tuletama ühte Austria majandus- ja poliitikateadlast Joosef Schumpeterit, kes tegelikult on siis niisuguse evolutsioonilise ja innovaatilise kapitalismi teooria loojatest ja võib-olla ka kõige silmapaistvamatest esindajatest. Ja siin Tallinna Tehnikaülikoolis õpetab külalisprofessorina proua Carlota Perez, kes tegelikult on ennast tunnistanud, et ta on Schumpeterist või kuidas seda eesti keeles õigest ütelda. Tema vaatab kapitalismi arengut viimase 200 aasta jooksul enne kõike läbi nende tehnoloogiliste revolutsioonid. Esimene oli Inglismaal 1771 ja sellest ajast alates kuni kaasajani välja on aset leidnud sisuliselt 5 niisugust tehnoloogilist ja industriaalset revolutsiooni ja pärast seda reeglina üks osa ühiskonnas tegelikult mõõtmatult rohkem hakkab tootma, ta hakkab rohkem raha teenima ja sellega koos tegelikult kogu ühiskond mõistab, et siin on võib-olla ehk tõepoolest see pääsetee, aga kui nüüd riik ei astu vahele, siis tegelikult see finanskapital võtab kogu selle iva, mis tegelikult see revolutsioon on endaga kaasa toonud, ta rakendab selle enda teenistusse. Iga revolutsioon vähemalt tõstab kvalitatiivselt uuele tasandile tootlikkuse ja muu sarnase, mis tegelikult rikastab kogu ühiskonda ja seega vastab selle John Rawlsi ühele põhiprinsiibile, mille ta sõnastas õiguse printsiibile, mis siis ütleb, et kui mingilgi moel peaks ühiskonnas tõusma ebavõrdsus sissetulekute vahel, siis seda saab ainult õigustada siis, kui koos selle või kui samal ajal tõuseb kõige madalama või kõige vähem kindlustatud kihtide hea oleks. Kõik paadid tõusevad. Ja täpselt revolutsioonidega tavaliselt on niimoodi ikkagi, et kõik tõuseb ja selles mõttes see kapital, üks kõik, kes selle kapitali koore riibub, see ei olegi nii suur probleem. Aga probleem on siis, kui need revolutsioone ei ole, kui alumiste kihtide heaolu ei tõuse ja siis vaikselt need, kelle käes on aktsiad, maad ja majad, nende osa sellest pirukast pidevalt tõuseb ilma revolutsioonita. See on tegelikult probleem. Nõus, aga Peres ja tema koolkond väidab tegelikult seda, et selleks, et üks niisugune revolutsioon jõuaks nüüd nende ühiste viljadeni, selleks võib kuluda kuni 50 aastat. Kui me mõtleme sellele, et see telekommunikatsiooni ja informatsiooni revolutsioon algas kusagil 70 aastate alguses, siis nüüd me võiksime loota, et see hea peaks jõudma juba enam-vähem kõikide kätte, aga tundub, et vaat just nimelt sellest riiklikust regulatsioonist, võib-olla just näiteks ka Eesti näitel, on jäänud natukene
väheseks, sest tegelikult me oleme ju kõik peaaegu Eestis internetis. Meid käidakse imetlemas ja meie Euroopa komisjoni tulevane liige Andrus Ansip rääkis oma vastustes Europarlamendile sisuliselt Eesti eduloost selles valguses. Aga ma arvan, et osa tänaseid vaatajaid küsivad, aga kus on siis see minu lisavorstitükk või lisaheaolu sellest revolutsioonist? Aga see vist, jällegi mina ei ole nii skeptiline, et ühiskonnas ei ole põhimõtteliselt kõik tehtav tahtekäeks. Võtame näiteks selle sama industriaalrevolutsiooni 18. sajandi teisel poolel Inglismaal Suurbritannias. See tõlgendus, ütleme, massiivsemaks heaoluks tõesti mingi läbi sajandi või tal oli ruumi seal Marxil kirjutada kapital ja panna püsti see ideoloogia, millest tekkis Nõukogude Liit nii edasi. Eks see tegelikult rajanes sellele suhteliselt kurvale situatsioonile, millest see sattus see töölisklass, eks aastakümneteks, kui mitte seal sajaks või rohkemaks aastaks, võttis aega. Aga nüüd, kui me vaatame interneti näiteks ja seda, kui kiiresti meil on siginenud taskutesse telefonideks, millega me praktiliselt elame enda elu, see aeg on palju lühem. Ja see, jällegi see tootlikkuse revolutsioon, kuidas meie elu on mõjutanud ja meid võimestanud, on toimunud palju kiiremini. Mina näen siin progressi põhimõtteliselt. Ei, progressi ilmselt ei eita ka, ei Peres ega ka Schumpeter, aga nüüd küsimus on lihtsalt selles, et kuidas neid vahesid, seda vaheperioodi, kus tegelikult jälle toimub mingisugune uus teadmiste ja kapitali akkumulatsioon, et kuidas see periood teha pehmemaks nendele, kellest tegelikult eriti palju ka midagi ei sõltu. Ja ma olen nähtud, Schumpeteril on tore väljend, et tema nimetab kapitalismi loominguliseks hävitusprotsessiks. Ma arvan, et see, millest ka Carlotta Peres ilmselt väga palju räägib ja kus see temaatika ongi, et meil on kapitalism oma olemuselt hästi loominguline, et on pidev uuenemisvõime on ja see konkurents ja kõik viib ette võtled pidevate selliste uute lahenduste otsimisena, millel ei olegi eesmärkid. See ongi inimeste leidlikus, kreatiivsus, aga lihtsalt ka puhas raha teenimise soov ja mis ongi sellele tema omanaga. Ta tõepoolest selle loomingulisuse käigus väga palju tegelikult neid vanu struktuure, oskused eriti, nad muutuvad nagu, need ei ole enam vaja. Me ise tegelikult mõnes mõttes elasime selle nõukogude aja lõppu ja siis selle vaba ühiskonna tulekuga väga kiiresti läbi sellise, kus mõnes mõttes selline mass tootmisele põhinev nõukogude struktuur lagunes päeva pealt või mõnel pool võttes võib-olla mitte rohkem aega kui paar päeva, ikkagi paari aasta jooksul, kus siis ka meil on need monofunktsionaalsed asulad, kus tootsid ühte asja tegelikult, kus inimesed siis mõnes mõttes kaotasid tööd ja kohad, kus siis ka elame mõnes mõttes. Ja see, ma arvan, et millel Lähkar Lotopeeres viitab, on see, et selle tehnoloogilise sellise arengu rasantsusel on riigil oma roll tegelikult just nimelt mitte võib-olla ainult siis seda, mida me kohe siin mõtleme, et riik hakkab jälle midagi ümber jagama, vaid tõepoolest tegelikult vaadata ümber see, mis toimub näiteks ülikoolide sees, õppekavades ja kõik sellised kaasajastada mõnes mõttes kõiki neid teise tegevuse koordineerida ja vaadata, et kui me näeme, et erasektor liigub väga kiiresti mingisuguses suunas, kas see on ravimitööstuses, kas see on keemiatööstuses, et seal nagu sellega kaasnevad ka regulatsioon, tervishoiualased asju, kõik on nagu kaasuski. Siin on veel üks elementaarsem isegi osa selles protsessis minu arvates ja see on, mul tuli see mõttes see Ansipi mainimisega, kelle seda kuulemist ma jälgisin. Ja mina ka. Paar rõhtud tagasi ja temalt küsis, kui ma ei eksi, kas keegi hispaanlanna. Ta annab ühe sellise ühiskonna esindaja, kus ütleme, need uued tehnoloogiad on vähem juuri ajanud kui Eestis, kus entusiasmi on vähem ja kus on seda varasemat tööstust ja varasemat eluviisi on rohkem. Ta küsis, mis on siis Euroopa komissioni plaanid selleks, et kogu selle digitsunaamiga nüüd ära pühitav elulaad, et need inimesed, kellel olid varem töökohad, mitte digitööstusarudes, et mis saab nendest töökohtadest, mis saab nendest sissetulekutest, pensionitest, heaolust, nii edasi. Jumala õige küsimus. Täpselt. Ja siin on riigil loomulikult amortiseeriv funktsioon pareks laants ja tuleb tunnistada, et Ansip ei olnud muud kui seda, et ta usub, et pikas perspektiivis on kõigil niimoodi kasulikum ja ma arvan, et ta ei eksi. Aga ta teatud mõttes loobus sellest vastutusest, võibolla, mis ei ole ka tema oma, et pehmendada seda lööki, aga fakt on see, et see löök on olemas. Aga ma arvan, et üks on see löök, aga teine tõepoolest, siis selle, mis on jällegi, ma arvan, Carlotta Peresi väga oluline mõte, on see, et seda uut tehnoloogiat võtta kasutusele, et mis me näeme tegelikult, kus ju Euroopa komisjon on olnud väga julge, kui ta on siin Microsofti vastu kohtusse läinud ja neid koodi avalikuks teinud ja see ongi tegelikult, mis on oluline, et seda seda tehnoloogilise know-how kogunemist Google'it, Microsoft ja Apple'it kätte murda.
et oleks konkurentsi nendele ja oleks väikseid tooteid, väikseid lahendusi, mis tegelikult on meile kõigele kasulikumad, eks on, sest see, et mingisugused telefonid maksavad 600-700 eurot, ilmselt ongi natukene nagu liiast, kus siis see kasumimarginaal on nagu meeletult suur. Aga siin tuleb ka riigi roll teistpidi sisse, eks on ka odavaid Hiina telefone, mis just funktsionaalselt on peaaegu sama põrdsed, ütleme võrdsed ja või võrreldavad seal nende kallimate telefonidega, kus tuleb välja, et sisse on ehitatud mingisugune pahavara. Ja, no, riikliku taustaga. Eks? Just. Nii järelikult ikkagi see riigi funktsioon ajaga praegu ei hakka ilmselt üldse mitte kahanema, vaid tegelikult ta peaks ikkagi hakkama kasvama. Aga mitte selles mõttes, et riik on põhiline tööandja ja peaselitaja ja lastekoolitaja, vaid ta peab tõepoolest reguleerima ja kuidagi aitama kaasa sellele, et nende uute avastuste, nende uute revolutsiooniliste protsesside see positiivne produkt jõuaks võimalikult paljudeni. Aga siin on vist sellele palvel juba vastatud ka ajaloo poolt, kui vaadata seda õhukese riigi tendentsi jällegi anglosaksi maailmas või Anglo-Ameerika maailmas, siis see on midagi vaieldav teatud mõttes, aga mul on jäänud mulje ja ma ise olen seda meelt, et kogemus ütleb, et mida õhukesem riik seda tegelikult teatud mõttes raskemaks ta muutub, seda kontrollimaks ta muutub. Tänapäeva ühiskonna kompleksuse juures nagu loot, et me saame ilma mingisuguse ühistegevuseta, on ikka päris, ongi illusioon, ma arvan, et kas me nimetame seda riigiks või milleks iganes, aga me peame teatud asju ühistegevusena tegema, et koostööseks on ju, me peame mingid asju reguleerima koostöös, sellest on juba meie tervisele kasulikum, kui me seda teeme ja me peame kindlasti ilmselt ka neid selle arengu kiirusega tekivaid probleeme kõrvaldama läbi maksude kogu sellise temaatikate ja ma arvan, see tegelikult, kus see ju temaatika tänases, miks ta nii oluline on, ma tuleks selle juurde veel kord tagasi, et see võrdne ligipääs, mitte siis see võrdsus meie selles lõptulemus, et me kõik teeniksime 1000 eurot, vaid ikkagi ligipääs, võrdne ligipääs haridusele, tervishoiule, see on ikka kapitalistliku ühiskonna tervishoiukord fundamentaalne. Ja see paratamatult tähendab seda, et me peame maksude kaudu seda ühes küljest tegema, aga on loomulikult ka haridussüsteem, haridusvõrgud, eks on ju infrastruktuur, mis on samal olulised, aga maksud on selle üks väga elementaarne ja väga vajalik osa. Aga härrased õpetlased, ma küsiksin nüüd teie käest, et kui palju ja kui sageli viimase 20 aasta jooksul on näiteks Eesti ühiskonnale seletatud kõike seda, mida me praegu suhteliselt ahtakese 45 minuti jooksul püüame lahti rääkida. Et selleks, et olla kindel, et see, mida tehakse, et see on õige ja need raskused, mida see teekond endas ka sisaldab, et need on mööduvad, kui me teeme nii ja nii ja nii. Et nüüd ma tooksin lihtsalt ühe sellise tänase päeva näite, kui me salvestame seda saadet, siis Riigikogus arutatakse kooselu seadust. Ja ma pean tunnistama, et see on nüüd esimene seadus, kus käib niisugune tohutu diskussioon, on moodustunud mingisugused leerid, niisugune tunne, et varsti me läheme üldse tänavale ja hakkame üksteisele kaigastega ja kividega jagama, siis mina arvan, et see on täna nõnda selle tõttu, et 20 aastat tagasi ja 15 aastat tagasi ja 10 aastat tagasi tegelikult ei seletatud Eesti ühiskonnale, miks need protsessid toimuvad, miks meil on selline maksusüsteem, mida kujutab endast kapitalistlik areng, vaid anti mõista, et kui te nii ei tee, siis te olete nõukogude ja te tahate üleüldse Nõukogude Liitu tagasi ja paremal juhul oled sa lihtsalt punane. Nüüd tuleb välja, et kogu see mitte informatsiooni jagamine on viinud selleni, et kui me jõuame seaduse juurde, milles tõepoolest olenemata haridusest ja teadmistest igal ühel on ilmselt oma seisukoht, siis on lõpuks niisugune frustratsioon mitte teadmisest korraga välja paisatud. Tegelikult on küll seletatud, on hästi seletatud, aga on seletatud ainult ühte poolt sellest argumentide spektrumist. Ja ma ei süüdist reformierakonda selles näiteks, et nad on seletanud hästi või ütleme propageerinud enda ideoloogiat, aga lihtsalt ei ole olnud vastas poolt selle ideoloogiale ja sinna poole tegelikult midagi parata, sa katsid selle osaliselt ära, eks? Me tuleme Nõukogude Liidust, oli periood, kus vasakul pool oli väga raske olla tõsiselt võetav partei, oli, meil on selline, mulle teeb aegalt endale privaatset nalja see, kuidas mulle tõleda nimi meelde, aga oli meil seal kommunistiku partei järglase juht, üks daam,
kes 19. sajandi ideoloogia esindajana lõpuks sellest tüdinedes üritas siis varjupaik leida 21. nõudes endale seda õigust saada unustatud Google'is, eks. Ja no ühesõnaga, siin on selliseid kergeid nagu absurdsusi ja paradokse, eks, aga ja no omaette probleem on siin ka meie vene kogukonna teema, mis on läinud ka vasaku tiiva teemaks, eks. Me lihtsalt ei ole olnud seda ajaloolistel põhjustel sellist tasakaalustatud, mis ta on siis mängupinda ideoloogiatele või mis iganes, ja sinna pole midagi parata. Kui me nüüd vaatame Eesti rahva ajalugu viimase 25 aasta jooksul, siis see on endas sisaldanud nii palju revolutsioonilisi sündmusi. See, mis eile oli vale, on täna õige. Me oleme pidanud kohanema nii paljude muutustega, et ma küsiksin, et kas ei ole tekkinud just nimelt see probleem, et see ühte väga lühikesse ajaloolõiku on surutud nii palju pöördelisi sündmusi, et inimesed mentaalselt ei jõua sellega kaasas käia. Ja siis tekibki niisugune frustratsioon ja hakatakse otsima seda süüdlast, millest see on kõik tingitud. Muidugi, mitte midagi ei ole võimalik tagasi pöörata, see on ka selge. Aga ma küsin teie käest teie isikliku arvamust, et kas sellel muutumisel ja võimel muutuda on kusagil mingisugune piir? Mulle tundub, et see on nagu inimeseks olemise juurde kuulub see pidev muutus ja tänapäeval me võibolla näeme seda rohkem, et me seda elame pikemalt. Et varem, kui me lähme 150 aastat tagasi, keskmine eluiga oli seal 40, eks on, et siis et ka siin meie ilmselt istuks siin laua taga enam, et ei saaks selle üle kurta, et kas see nii on. Et ma arvan, mida pikemalt me elame, seda rohkem me tegelikult need kohanemise küsinemisi meil tulebki. Ja jällegi, kus on, mina jällegi viiks selle tagasi sellel, kui sellegi meile sellisel koos tegemisel on siis väga suur roll, et ma olen täna tõepoolest, kui inimesed pensioneeruvad 65-aselt, on tegelikult väga töövõimelised. Ilmselt isegi väga mitmed nendest tahaksid veel ümber õppida, minna uuele haridust, elada võibolla 20 aastat veel väga viljakat ühiskondliku elu. Et ma arvan, see on jällegi selline, kus me võibolla liiga lihtsalt loobume selle, et kohanemisega. Et kohanema me peaksime võibolla julgemalt, aga see on jällegi nõuab ühistegevust, mitte et me iga üksik indiviidi jätame üksinda, et saa hakkama. Aga see ongi jällegi meie ühistegevuse, koostegevuse nagu vili, et kui hästi me sellega kohaneme. Ma arvan, et kohanemisvõimel on piirid ikka päris kaugel. Et ma sellepärast ei muretseks. Meil võib tunduda see muutuste kiirus nagu sellise virvarrina ja lainete peakohal kokkulöömisena, aga lugage Solženitsenit, mul ei tule selle raamatu nimi praegu meelde, see ei olnud Gulagi arhipelaag, aga ta kirjeldab seal ühte vangla. See oli pudanaeratus. Ei, ükskõik, aga seal on põhimõtteliselt juttu sellisest suhteliselt elitaarsest vanglast Moskva lähedal, kus saadetakse sellised vajalikud inimesed nagu teadlased ja nii edasi, kelle režiim jällegi kuulem, aga siis, kes on ikkagi vangid, eks, Nõukogude Venemaal ja siis kellel ühel on seal ühel vangil on siis abikaasa, kes teda külastab 2 korda aastas mõlemal korral pooleks tunniks ja see abilu täidab tema elu selle sama funktsioonina, eks? Sest et tal on selle, see on, ühesõnaga kõik on olemas, aga lihtsalt ajaproportsioonid on teistsugused, aga ta elab seda sama täisväärtuslikult, intensiivselt täpselt, mitte täisväärtuslikult muidugi, nagu meie, eks, aga lihtsalt võimalikas piirides, sellega võrreldes ei ole meil häda midagi. Ja nüüd juba ette lubades järgmine kord me võtame teise vaatenurga. Me räägime tänasest maailmast ja Eesti elust inimõigustest lähtudes. Aitäh teile, loodan teid jälle peagi saates näha.